Buldu. Ферферо операциясын бастаймыз. Жибер мені. Ауырып атыр қолым. Апай, успокойса қып жіберін. Ой, өзің успокойса қып. Өзіңді бас. Сәлем, женге. Басылықсыз сұрап атыр. Алло, денше қаны? Жаным, қалайсың? Әкем жұмыста, шешем базарда. Атам әжем қонақта. Ағам әпшем саң жүр. Кемейсің ба? Әңгімелесіп отырмаймыз ба? А? Бас қума жаным, өзіңді бас. Тыңдамаймын қазір қолымызда. Я солай әрине. Шаршадым мен қарап көңеліңе. Мамам папам үйде жоқ. Атам әжем үйде жоқ. Ағам әпшем үйде жоқ. Келесен бір жоқ ба берге сүйте. Мамам папам үйде жоқ. Атам әжем үйде жоқ. Үнгересің бұ жоқ ба, бергесі? Құма жаным, құмасың ғой, негізі құмасың ғой. Мұйды жеме жаным, қойшы өзім, барамын ғой. Құма жаным, құмасың ғой, негізі құмасың ғой. Үнді өшір жаным, қойшы өзім, барамын ғой. Құма, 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 құма. WhatsApp-та сай, құма, құма, құма. Кума, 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 кума. What's up, the same? Кума, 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 кума,